Mae busnesau bach wrth galon eu cymunedau. Maen nhw'n darparu gwaith yn lleol, ond maen nhw hefyd yn cyfrannu at gyfoeth, iechyd a lles yr ardaloedd lle maen nhw'n cynnal eu busnes. Efallai fod eich busnes yn cael dylanwad mewn sawl gwahanol gymuned. Enghraifft, y gymuned leol lle rydych chi'n gweithio, eich cwsmeriaid a'ch cyflenwyr, eich gweithwyr a'u teuluoedd, a busnesau eraill. Dylech chi hefyd ystyried eich rôl o fewn eich tref a'ch rhanbarth, ar lefel genedlaethol yng Nghymru, ar lefel y Deyrnas Unedig efallai, a hefyd yng nghymuned y byd. Fe all ymwneud a'ch cymunedau ddod â nifer o fanteision i chi. Gyntaf oll, mae'n helpu wella'ch delwedd a'ch enw da, ac mae hefyd yn meithrin ymddiriedeth a dealltwriaeth. Mae'n helpu wella'ch proffil ac fellai hybu rhwydweithio a chyfleoedd am fusnes newydd. Gall cynnwys gweithwyr mewn cynlluniau yn y cymuned fod yn rhan o hyfforddi at datblygu staff, sy'n gallu golygu y bydd eich gweithwyr yn fwy bodlon, bod ganddyn nhw fwy o gymhelliant a'i bod nhw'n fwy cynhyrchiol. Mae cynlluniau cymunedol hefyd yn gallu helpu gweithwyr i feithrin sgiliau newydd, yn ogystal â chryfhau'r sgiliau sydd ganddyn nhw eisoes. Fe allech chi ystyried datblygu cynnyrch a gwasanaethau sy'n cynnwys buddion cymdeithasol ac fe allai hynny helpu eich gwneud chi'n fwy proffidiol. Dyma ambell beth y gallech chi ei hystyried mwyn cychwyn arni yn y maes yma. Dechreuwch yn eich cymuned leol ac edrychwch i weld ble gallwch chi wneud gwahaniaeth. Ystyriwch yr amrywiaeth o bobl sydd yn eich cymuned ac edrychwch ar grwpiau sydd ag anghenion penodol. Gallech ddefnyddio'ch gweithwyr i sianelu'r gweithgarwch. Enghraifft, ystyriwch noddi tîm chwaraeon lleol, neu ddigwyddiad diwylliannol y mae'ch gweithwyr eisoes yn ymwneud ag e. Defnyddiwch eich dychymyg i weld sut y gallwch chi helpu. Dyma ambell syniad. Noddi digwyddiad neu dîm chwaraeon, ysgol neu ddosbarth hyd yn oed. Cyfrannu at elusen. Gallech chi ddewis elusen sy'n golygu rhywbeth arbennig i chi neu eich gweithwyr. Rhoi deunyddiau sydd dros ben i ysgolion ac i grwpiau cymunedol. Maen nhw bob tro'n chwilio am adnoddau ychwanegol. Rhoi offer sydd wedi dyddio, enghraifft cyfrifiaduron neu ddodrefn swyddfa i elusennau ac i grwpiau cymunedol. Gadael i elusennau, grwpiau cymunedol a chyrff eraill ddefnyddio cyfleusterau'ch cwmni, enghraifft peiriant llun gopïo, ystafelloedd cyfarfod ac ati. Cynnig eich cynnyrch neu'ch gwasanaethau i'r gymuned am ddim. Annog eich gweithwyr i wirfoddoli. Gallech ystyried cyflwyno cynllun rhoi wrth ennill. Mae hyn yn galluogi gweithwyr i gyfrannu at unrhyw elusen yn y Deyrnas Unedig o'i cyflog gros. Gallwch hithau gyfrannu punt am bunt drwy cynllun rhoi cyfatebol. Edrychwch ar y ddolen we yn y modiwl hwn i gael gwybod rhagor.